Ndibuka mu 2012, 2012, hariho yubile y'umujumbu, imyaka 75 iyo shuri yari imaze. Ndibuka yuko muri ivyo yo kuririmba ariko ndavuga ururirimbo ruhayagiza lycée Rumonge, nje narukoze, ndiko ndarutegura mu buhinga bwa none. Nibaza ko twoza kubigaruka ko rero canke ngende ndagucishirijeko. Ururimbo ruryoshe cane vraiment, ururimbo ruryoshe cane. Turiko turarutegura neza mu buhinga bwa none muri studio, bimwe bita studio, kugira ngo ruzosohoke ari amavuta, kandi gaharimwo amavuta no muri urwo ruririmbo. Ruvuga ngo: "Urakarorero mu Burundi no kw'isi yose, Lycée Rumonge, roranirwa tegwa iteka, aburera barakuririmba, urindera agakura, uri umuvyeyi uvyagiza amata n'amavuta mu bibondo, urwanya ubujuju, ukerekana umwonga uhuma n'uwudahuma, wazananye amajambere, uwo wakuye akura ubwatsi, abagutumbereye bagatiwe n'ivyiza vyinshi ku bwawe." Nagaciyemo rero, nagaciyemwo, niyo rwasohoka muzovyumva neza. Ego, ni ariko ndavuga rero yuko hari mu mwidondo ndiko ndavuga ico nakuye cane cane muri Serumonge, n'ivyaba ngombwa turaza kubigarukako hanyuma.